Чӑваш патшалӑх университечӗн преподавателӗсем нумаях пулмасть Казахстанран таврӑнчӗҫ. Вӗсем Павлодар хулинчи педагогика институтӗнче вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем валли наукӑпа методика семинарӗ ирттернӗ. Делегаци йышӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн филологипе журналистика факультетӗнчи преподавательсем тата артистсен ушкӑнӗ пулнӑ. Павлодар хулинчи педагогика институтне вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем Казахстанри тӗрлӗ хуларан пухӑннӑ. Семинара Раҫҫейӗн вӗренӳпе наука министерстви уйӑрнӑ грантпа йӗркеленӗ. Семинар чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлнине те палӑртса хӑвармалла. Семинара уҫас ӗҫе Павлодар педагогика институчӗн ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Павлодар облаҫӗн инновациллӗ вӗренӳ центрӗн ертӳҫи пулчӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн семинар пӗтӗм тӗнчери семинар пулнине кура Казахстанри Раҫҫей посольствинче ӗҫлекен ӗҫченсем те пулчӗҫ. Семинар икӗ кун пынӑ. Учительсем валли мастер-классем йӗркеленӗ, лекцисем вуланӑ. Вӗсенче вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентмелли меслетсемпе, ачасене кӑсӑклантармалли майсемпе паллаштарнӑ. Пурне те семинар питӗ килӗшрӗ. Семинар вӗҫӗнче кашни учителе эпир сертификат патӑмӑр. Семинар материалӗсене ҫырса семинар логотипӗпе хатӗрленӗ флешкӑсем парнелерӗмӗр. Пур учитель те, семинара хутшӑннӑ кашни педагог питӗ кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫакӑн пек семинарсем ирттерни питӗ кирлӗ пулнине палӑртрӗ. Казахсемпе чӑвашсем тӗрӗк тӗнчине кӗрекен хурӑнташлӑ халӑхсем. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем вара ҫыхӑнусене аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Кун пек ҫӳревсем малашне те пуласса шанаҫҫӗ чӗлхеҫӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Игорь Ульянов.